Pagmasusyan taya pu ngening solemnidad kapiestan at kapigaganakan kang Santa Monica. Pakiabe tala pu reng makatuking intensyon king kekatang panalangin para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul. Para king kapaldanan nang Euripides Salonga Katakutan, Tony Manalastas, para king kaladua da ring makatuki, Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, and Alejandra, Isaias Badoy Senior, Maylin Magtoto Anunciacion, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu, magkanta king dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu. Keka yang pakayapan, kekang palabungan, keka pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kening aldo pung iti, itamu pu pagselebran taya ing kapigaganakan kang Santa Monica, ing pengari nang San Agustin, at patron de reng banal a babai, ampo pu reng ima. Sisian tala ring katang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginu, ikang ginawa kang Santa Monica ang uliran a talasawa ding ima at ding mebalu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang makapagbayu lub kareng dakal a melilili, kapamilatan ning matamyas a lugud at alang kupas a pamanalangin, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minantabe kang Santa Monica king keyang pamanalangin at pamagmalasakit, bang apagbalikan ne ing keyang asawa, ing keyang katuangan at ing anak na i San Agustin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, talapamatula karing malungkut, tagkilan da ka sana ring lua nang Santa Monica, bang ikomberti mi ing keyang anak i San Agustin king katalpantayanan kang Kristo, kapamilatan da ring keyang panalangin, saupan mu keng gumulut karing kekeng kasalanan at makatuklas king malugud mung pamatawad. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Pihung atatandanan yu pa, kapatad, nung makananu kaming megobra at migpakapagal, aldo't bengi, ban e kami maging pabayat kenu man, samantalang panaral mi ya kekayu ing mayap a balita. Saksi kayu at ing Dios, king meging tapat kami, mayap at masalese mekiabe kekayung talasalpantaya. Antimo ing kabaluan yu, meging anti keng tata king balang metung at metung kekayu. Pepasiknangan da kayu lub, pematulan, at inabluk mibie-bie tapat king panimanman ning Dios, a minaus kekayu, ban idake king keyang kayarian at ligaya. Iti mu naman ing sangkan nung bakit parati keng pasalamat king Dios. Uling inyang penaral mi ya ing amanu na, matula yung tinggap, e anting amanu na ning tau, nune anting amanu ning Dios, at tune namang king Dios. At iting penaral mi, mayayakit king bie ra ding talasalpantaya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Nukarin malyaring munta ban takasan da ka? Nukarin da ka malyaring asalikutan? Mukyat ku man king banuang matas, atyu ka karin. Nung magkera ku man king karenan ding mete, karin atyu ka mu rin. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Sulapo ku man lagpas king aslagan, manuknangan ku man king pekamalaut a lugal ning albugan. Karin atyu ka ba mu kung tayran, atyu ka karin ba mu kung saupan. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Malyaring aduan ku king dalumdum ing asalikut na ku, o kaya king sala a makapadurut kaku ing maging dalumdum. Dapot ing dalumdum e maralumdum keka. Ing bengi masalang antimong aldo. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya. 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 Katutuan, O Ginu, ing amanu mu. Papagbanalan mu keng katutuan. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana, Makalunus na kayu, ikayung eskriba at Pariseo, hipokritas, mengari kayu kareng pantiun a pipinturan maputi at masanting akakit king wal, dapot kilub mitmu la king sablang dinat kareng butul da ring mete. Makanyan kayung mayakit kareng sablang tau, king pilalawan balamu mu, at nako anti pangayap, dapot kilub mitmu kong pamagkunwari at karukan. Makalunus na kayu, ikayung eskriba at Pariseo, hipokritas. Igagawa yu lang mangasanting a pantiun deng propeta, at palamutian yu lang monumentu ra ding mangayap a tau, at ngayung sasabi, Nung mabie na kami mu sana kaniting panaun da ring kekaming pipumpunan, agyang nanan da kami, e ke makiabe kareng pamakamate kareng propeta. Ikayu na mismu, tatanggapan yu na ngeni king kekayung pamagsalita, king anak da ko pin detang mekamate kareng propeta. Sige, isundu yu ing pigmulan da ring pipumpunan yu. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu. At itamu pu pagselebran taya ing pung kapigaganakan kang Santa Monica. Ya pu metung yang ima, at ya pu metung ya pung patron da ring pung mebalu. At ya penalangin neng alang patugut ing anak na i Agustin, at ya ngeni meging santu ya. Menakit na ko pung artista. Ninung paborito artista? Aku pu, e ku no kilala reng dakal a kayanakan artista ngeni. Siguru menatili la karaku reng artistang balu ku, i Sharon Cuneta ampo i Gabby Concepcion. Ila namu pu reng balu kung artista, uling lang artista nyang panaun mi. Nanu ing obra da ring artista? Palage yu, nanu ing obra da ring artista? Mag-acting la mu. Na. Reng pung artista, ing obra da, e mu kabud man-acting. Nune magkunwari. Patse biasa kang magkunwari, artista ka. Ne? Bakit? I Coco Martin wari, potang mapali ya buntuk at pamarila no retang kontrabida king Batang Quiapo, tutu yang mapali buntuk, tutu yang mamarel, ali ya, magkunwari ya mu. O kaya pu i Cherry Pie Picache, itang ima na king pung Batang Quiapo. Potang ya magmartir-martiran ya bilang metung asawa, tutu yang martir, ali ya. Magkunwari ya mu. Kaya pu, ing artista, ing obra na, e mu kabud mag-acting. Nune iya magkunwari ya. Balu yu pu, itang ngan artista ta ngan. Na, uling atin ta ngan pamagkunwari king bie tamu. Bisa tamu pu ampong ali. Nya itamu kanu, artista tamung alang pinikula. Kabud tamu mu mag-iinarti. Kaya ngana pu nita pung metung a pilosopo, ing kanung tau, iya mag-artista ya, uling iti ing pung tatalaga na keya ning keyang kultura, o kaya ya pin tatalaga ning keyang reliyun, o kaya ing tatalaga na ning keyang komunidad. Ne? Kaya ita ngan pu, mag-artista tamu. Nya ita, makananu? Ing Ginu, ane kamua karening Pariseo ampong eskriba. Bakit nganang sinabi? Mas masanting yang pakiramdaman king English, "Woe to you, Pharisees and scribes." Ne? Keni kekatang Kapampangan translation, mas banayad ya. Makalunus na kayu, ikayung eskriba at Pariseo, hipokrita! Bakit? Ngana, kalupa yu ngana ring pantiun na pakapinturang maputi king wal. Pero kilub na ning pantiun, puru siyang buluk ampong dinat. Sapak ya nganang butul da ring malalaso mete. Wa pin ne, neng kai tamu, ing pung pakasanting tamu, pakalagu tamu, ya pin ya ing panlual, pero ing kilub, itamu kaya pasantingan taya naman, o kaya pakasamasan taya. Kaya partikular tamu mu pu king lual e. Kaya pu potang partikular tamu king panlual tang itsura, kanita, ipokrita tamu. At nanu ing ipokrita? Iti pu, metung yang kasalanan. Bakit metung yang kasalanan? Kasi it is against the eighth commandment. Nanu kasing eighth commandment? "Thou shalt not bear false witness against thy neighbor." Ne? Kaya pu, ne? Against witnessing, against truthfulness, against authenticity. Ne? At bakit kanu itamu pu maburi tamung magkunwari? Kasi atin tamung e atanggap king sarili tamu e. Potang atin tang e atanggap king sarili tamu, kesa king tanggapan me, magkunwari na. Lon yu pu ring malilyari ngeni king gobyernu. O, kaniti pung mengabunyag, ing pung reni pung meging expose deni pung failed flood control projects na ning gobyerno. Ngeni pu, mipanuldu na la ne. Kasakit pung itang tanggapan mu ing kekang kasalanan. Kasakit tanggapan itang kekang kakulangan. Kasakit tanggapan itang gewa mung mali. Kaya ngeni, retang sasabian dang, mekinabang karening failed flood control projects a reti. E la mamamin. Ne? Nune mipanuru na la ngeni. O, magkunwari lang ala lang kasalanan, magkunwari lang inosente. Palage yu pu, inosente la. Ala lang kasalanan. O, ing nang mikasalanan, i Adan. Ne? Kasi magumpisa pa niyang minunang panaun, o, i Adan. O, e na tinggap ing kasalanan na. Nanung sinabi na? O, yan, ing babaing yan a binye mu kanaku, ing mikasalanan, ngana. Ing babai na sinabi na, o, yan, ing ubingan a yan, ngana, ing mikasalanan, ngana. Mipanuru. O. Kaya pu, iting malilyari ngeni kekatamu, masakit tanggapan ing katutuan. Nya, saguling magkunwari. King kekatang pagpaselebran ngeni ing kapiestan nang Santa Monica, ya tinggap na ing pung kasakitan. Lalung-lalu na tinggap na ing pung kasalanan ning anak na. Pero pepabren na nya mung makanyan? Ali. Tiru ne, semasa ne, pengadi ne. Balu yu pilan ing banwang pangadi i Agustin? 30 years. 30 years yang manangis, 30 years yang manigapu, 30 years yang mangadi king Apung Ginu. Ikayu, pilan na kawaring aldo manalangin kareng buri yung panalangin? Pilan nung Domingo, atin nang pabanwa? Ne? Iya 30 years. O. Pero apagbayu ne ing kayang anak. At ngeni pu, ing anak na meging yang santu, i San Agustin. Metung yang Doctor of the Church na pagselebran tamu ing kapiestan na bukas. Kaya pu, itamu pu, magkasakit tamung tanggapan ing katutuan. Nya mamamagartista tamu. Nanu kasing obra ning artista? E ya mu pu mag-acting, nune magkunwari. Kaya iti pu ing pung kamuanan ning Ginu karening Pariseo ampong eskriba, ing pamagkunwari. At ing pamagkunwari, it is a sin against authenticity, truthfulness. O, kaya pu, nang sabian na kekatamu, ipokrita. Tanggapan mu at bayuan mu ing pangatau mu. Kapatad, palpikasala ta ngan at binang mangailangan pamanatbus, manalangin ta king Dios ing patawaran no ring kekatang kasalanan, at ngatang manalangin, Ginu, pakaluluan mu kami. Ita ngan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king makalaganap a Iglesia, mitmung kababa na sanang tanggapan king espiritu ning Konseho Batikanong Kadua ing e ya lubus alang kakulangan at kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamuntuk sibiku, mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang kamalian at pagsikapan dong larinan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing milalako na pag-asa, atalastas da sana king i Kristo, atin yang metung a makapasubaling lugud karela, at nasa na ing sagipan no ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kekata ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasan tang patawaran na kata ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king kapasalamatan nang Richard Chona Yumul, i Nimpa Agapito Ong, Para king kapaldanan nang Yopede Salunga, Katakutan, Tony Manalastas, king kaladua nang Jose Roman Senior, Junior, Antonio Luminada, Juanita Leandra, Isaias, ampo i Maylin. Panalangin tala king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Aduan tamu pu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, tatanggapan mi ing pamikasala, magpikasala ke ngan, ituru mu ke ngang maging mapaglunus at makasadyang sumaup. Antimo ing Anak mu, a para nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing gamat mi darala mi. Ay, nang electric fan ke dito. Sarili. Purihin Dios, metung sikluban, kekang kayapan tinggap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Purihin Dios, metung sikluban, kekang kayapan tinggap mi iting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Ami, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa ya aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu karing gamat mu ing kapurian at kaligayan ning keng lagyu, ning keng kasaplalan ning mabilug ming Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a darala mi king kekang balayan, ngening gaganakan mi ya i Santa Monica, ngana na sana ing pamikirake kaniting misteryu, saupan na keng bibie-bie, kalimbawa lugud a pigkulub mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Matatas na mi. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, ing ligaya ring kekang santo, ligaya mu mumuna man potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam, king bie ra keti king yatu, dirinan mu ke ngang atularan mi, king pamisamak da karin king banua, ipaglub me kekami ing karelang pamikaluguran, karing panalangin da, para king kekang Santa Iglesia, pagkuluban mu ke sanang sikanan at kambilan ing maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da kami sanang sumulung king tagumpe, bang makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Siklaud kayu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya iting tinape at miminum kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king alang angga datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalirian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Papagkumbaba mi mu namang pagamuan mu ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang kasapan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas sablang kaliganigan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, kang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kordero ning Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot tagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan na ke sana niting banal a pamangan, bang atukyan ming alimbawa ning kekang santo, kapamilatan ning pamipapakit mi karing kekaming bie, sala at katmuan mi ke sanang lugud karing kekaming kapatad. Ining pagmasusyan mi ya king kapigaganakan kang Santa Monica. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu.